Joto hor kaham sini white warriors, TW warriors, Tipro warriors. Tini ni sini o result no nogoi sini kabangma takok te bukhok song sini warrior song. Joto mokol mok te kala lejak, dukhong lejak, kap lejak. Sini leader sok bahai ne kap lejak. Jeng joto siu joto dukhong laika dukhong ni kok tani ke chini Tiprasa ni bisingo kebangma tabok phana chini bobagrani samang tangmani boni wan somang chini dophano phiokna ni bagui boni kolom tei boni mok tei boni sagmang gedalei samang khaimani no chini Tiprasa rao kebangma loko tabong busia tongkho haifana jeng sini bobagrani wan somung boni samung no jeng kha kophur bai kha karak bai buskang ni bagui jeng yapri ma selainai tini sini 30 bagmani result no nogui sini 30 bagmani kebangma lukurok bodo semphana thansa keplai amo jeng nogjaka bot semani karon engkha o jagao sini mokhang solia rokni percentage bilai kebang sini Tiprasa ni percentage kisi sasi felai mani tongo 54% si total sini Tiprasa amsai ni 39 polling station tongo a jagao BJP ro matro 5টা polling station si sini sai 10 8 9 omahaike 20 25 omahaike asok si lead khaimano phiaba 39টা 39 polling station ni bisingo tei 34টা polling station no jeng borokno kebang margin bai no defeat khaika sen rokha thangnai edisio jeng keplai ingmani sai tabok ni otei bo bot margin kebang majak phiaba chini o jagao non ST non Tiprasa ni bot bangmani bagui jeng aing digi kispa bot maya ni bagui si jeng 2400 kisa kebang bai jeng sekha omo sini thansani bot bai simisi cheu phiaba sini Tiprasa bisingo thansano no sajaknai kisa bangko hani bangui bokha bainani kokya dukho nangjaknai kokya sini bobagra sawu jeng 0 ni hoite 13ta bobu sini Greater Tipraland tei sini constitutional solution no tobonani bagui chini kaisa gণতান্ত্রিক juddho democratic faido jeng 13 jona MLA makha omo kisani kokya Tripura hasteo regional party khaiwi dofano phioknai hwnui chobak khai phaimani asok kebang regional party nungui MLA kebo maya kho omo no laiboma bobagra ngui no omo kisa achieve ungui thangnai o jeng nokha 8 jona 6 jona 4 jona regional party ni ngui bobo alliance ngui keplai mani si chini bobagra ni Tipra motha party kebo bai alliance yawi kebo bai compromise khayawi kebo ni kokno khnai yawi jeng chini dom bai chini kebui ni bising tei bobagra ni phan bai chini Tiprasa rok joto no chobak khailaikha chobak khailai tabok jeng mankha 13ta o 13ta chini bagui belai phan kebang hani bagui ang chini warrior sok chini joto 30 bagmani warrior sok no ang koinani musugo buskango jeng keplai nani bagui tei bekrak khlaiwi choba ma khainai village committee chini election phainai aro